So guys, aji to apni khan nimite na aro ekta video loi kena aise. Hoile bi tumi khan tu na jenaka Dimapur loi kena roast kuri ase na, hoile bi ek din hoise koile bi tumi khan posta bole ase de. Sala tumi khan kile Dimapur loi kena roast banabo? Hoile bi moikhan to Dimapur te boi laga ase to. Dimapur te boi thaka laga ase moikhan de. Bacha thaka time te na boi thaka laga ase Dimapur te. Aru tumi khan ki bhabna kuri ase? Dimapur loi kena tumi khan roasting kuribo aru moikhan chari dibo? Moikhan na tumi khan ke ketia bi nacharibo. Hoile moi Insta te, Facebook te jaise koile na, hoile tumi khan laga video pai thake de. Hoile tumi khan next time na Dimapur loi kena video tu nabanabi. Bujise na buja nai? Hoile bi tumi khan ke bi warning di ase moi, Dimapur loi kena roast nabanabi. Moi bi plain manu ase de. Tumi khan bi plain manu ase. Ki Assam laga sabi khan. Tumi khan nisina nohoi de moi. Hoile bi moi to Dimapur te boi laga ase na. Hoile bi moi to enaka kun nakore. Dimapur te boi ase, Dimapur laga kile bodnam kobo? Dimapur laga eku bodnam nai. Aru tumi khan Assam laga na bishi bodnam ase de. Sala sabri khan. Tumi khan tu na Assam te boi ase na, Assam laga bodnam to bishi ase. Hoile bi